Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Al-farqu baina syarti sihhati wa syartil wujub. Anna na'idama syartil wujubi la yabtulu siyamu bi khilafi syarti sihhah. Fa inna adamahu yamna'u min sihhati shaumi. Ma'syaral muslimin, para pendengar yang berbahagia. Di pembahasan sebelumnya kita telah mengkaji tentang syarat wajib puasa dan syarat sah puasa. Insyaallah pada pertemuan kali ini kita akan mengkaji dan membahas bersama-sama perbedaan antara syarat sah puasa dan syarat wajib puasa. Perlu kita ketahui, seseorang yang berpuasa apabila tidak memiliki syarat wajib puasa, maka puasanya tidak akan batal. Berbeda dengan syarat sah. Apabila seseorang yang sedang berpuasa tetapi pada orang tersebut tidak ada syarat sah puasa, maka puasa tersebut tidak sah. Qala Syekhul Islam Al-Burhanul Bajuri Asy-Syafi'i fi hashiyatihi al-fiqhiyyah wa ba'du hadhihi syurut mushtarakun baina as-sihhah wal wujub wa ba'duha mukhtassun bil wujub. فالإسلام والعقل شرطان للصحة كما هما شرطان للوجوب لكن المراد بالإسلام الذي هو شرط للصحة الإسلام بالفعل في الحال بدليل أنه لا يصح من المرتد والمراد بالإسلام الذي هو شرط للوجوب الإسلام ولو فيما مضى بدليل أنه يجب على المرتد أي أن حصول الإسلام من المرتد قبل ردته سبب في وجوب قضاء ما fatahu min as-shaumi fi raddati ba'da 'audihi ila al-Islam. Seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i yang bergelar Syekhul Islam yang bernama Burhanul Bajuri di dalam hasyiahnya menerangkan di antara syarat-syarat wajib dan syarat-syarat sah puasa ada syarat yang khusus dan juga ada syarat yang mustarak. Maksud daripada syarat yang mustarak adalah syarat yang didapatkan sebahagiannya pada syarat wajib dan didapatkan sebahagian lagi pada syarat sah. Di antara syarat-syarat yang mustarak, yakni yang terdapat di dalam dua syarat, syarat wajib dan syarat sah, yaitu Islam dan akal, berakal sehat. Islam adalah syarat untuk sah puasa. Begitu pula Islam juga syarat untuk diwajibkannya berpuasa. Tetapi perbedaannya, kalau Islam yang disyaratkan untuk sah puasa yaitu Islam bil fi'li fil hal, dengan makna orang tersebut dalam keadaan Islam ketika ia berpuasa, maka puasanya sah. Sebagaimana orang yang murtad tidak sah berpuasa karena sekalipun ia pernah di dalam agama Islam, tetapi sekarang ia tidak lagi dalam keadaan Islam saat ia berpuasa, maka puasanya tidak sah. Begitu pula Islam juga adalah syarat untuk diwajibkannya berpuasa. Maka maksud daripada Islam adalah syarat untuk diwajibkannya berpuasa adalah Islam yang pernah orang tersebut dalam agama Islam, sekalipun sekarang ia tidak lagi beragama Islam. Maka
bagi orang yang murtad pun diwajibkan berpuasa. Orang yang telah keluar daripada agama Islam, na'udzubillahi min dzalik, walaupun ia dalam keadaan kafir, ia tetap diwajibkan berpuasa. Yakni ketika ia masuk kembali ke dalam agama Islam, ia wajib mengqadha puasa-puasa dan ibadah-ibadah lainnya yang telah ia tinggalkan selama ia murtad. Maka Islam merupakan syarat yang mustarak, yang didapatkan pada syarat wajib dan juga didapatkan pada syarat sah. Fal ishtiraku fil islami bihasabi dhahiri walal ishtiraku fil haqiqah. Maka istirak yang ada pada Islam, yakni perkongsian, Islam merupakan syarat bagi wajib puasa dan Islam merupakan syarat bagi sah puasa. Ini hanyalah secara pandangan zahir saja, sedangkan pada hakikatnya berbeda. Karena maksud Islam pada sah puasa adalah Islam pada ketika ia berpuasa, maka puasa ia akan sah. Sedangkan maksud daripada Islam sebagai syarat wajib adalah orang tersebut pernah dalam agama Islam. Maka puasa tetap diwajibkan kepada orang yang murtad umpamanya. Tetapi ia tidak sah berpuasa di dalam masa murtadnya karena ia tidak memiliki syarat untuk sah. Cuma ia memiliki syarat wajib puasa. Maka bagi orang mukmin, kedua-dua syarat ini ada pada dirinya. Syarat sah ada dan syarat wajib juga ada. Wal bulughu syartun lil wujub wa laysa syartan lis sihah bidalili annahu yasihu min ghairil balighi in kana mumayyizan. Wa kadzal qudratu ala shaumi syartun lil wujub wa laysa syartan lis sihah li'annahu law tukullifa wa shama ma'al musyaqqah sahha shaumuhu. Baligh bukanlah syarat wajib puasa. Maaf, maksud kami baligh adalah syarat wajib puasa, tetapi bukan syarat sah puasa. Dengan bukti, apabila seseorang yang belum baligh, yakni seorang anak kecil yang telah mumayyiz, seorang anak kecil yang telah mumayyiz, apabila ia berpuasa, maka puasanya sah. Tetapi baginya puasa belum wajib karena ia belum baligh. Begitu pula sanggup untuk berpuasa. Sanggup untuk berpuasa adalah syarat wajib puasa, bukan syarat sah puasa. Dengan makna apabila seseorang sanggup untuk berpuasa, sehat badannya, sanggup berpuasa, maka ia diwajibkan berpuasa. Itulah maksud syarat wajib. Maka sanggup untuk berpuasa bukanlah syarat untuk sah puasa. Yakni apabila seseorang dalam keadaan sakit umpamanya, adapun di dalam keadaan yang sukar, di dalam keadaan yang berat untuk berpuasa, tetapi ia tetap bersabar dan menahan dirinya untuk berpuasa, maka puasa tersebut tetap sah sekalipun Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu tidak mentaklifkan, tidak memberatkan mesti ia berpuasa. Tetapi bila ia juga berpuasa dalam keadaan sakitnya sampai puasanya sempurna, maka puasa tersebut telah sah dan telah bebas ia dari kewajiban berpuasa. Ma'syaral muslimin, pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bisa kita simpulkan bahwa syarat wajib puasa adalah syarat yang mesti dimiliki oleh setiap orang agar puasa tersebut merupakan puasa yang diwajibkan baginya. Sedangkan syarat sah adalah syarat yang mesti dimiliki oleh seseorang yang berpuasa agar puasanya sah dan diterima insyaallah oleh Allah Subhanahu wa taala.